Big up, big up, big up, big up, big up once more. Some quick session, wise talk, wise talk again. Una know say Tasman na the man with a little bit of wisdom. I no want say the wisdom i pass mark, you know. But at least, you know, we go get small experience overseas. We go learn small, we come home and want to, you know, share the experiences there. You know, wetin we understand, wetin the ground no understand, you know, make sure say we able to sensitize the youths dem. Make we all try for trend in the same direction as much as possible. Good morning to una once more. Na una boy again, Taz Musli the Servant, AKA Gbepeko. You know, for go dey do the sessions dem, I want see different, different places dem, you know. At least we go dey change the background scene per se. Good morning to una. Something dey go on wey come to this thing business, but I wan touch this we political talk very quick first. You know, I think say that's more important. You know, why make dem petitions dem all so bad? Why make? Because we get things dem wey dem can post also na the media landscape on Facebook. People dem no can read. We get, I don't know if na Leon View, Sarah View. We get other, other bloggers dem as well wey can always dey post about politics, you know, and at times, you know, I can follow, dey try for see wetin na the next, you know, comment or next, you know, post, et cetera, et cetera. So now, for let una understand this petition, this petition, in main purpose, now una dey get this from me, you know. Why make we Sierra Leoneans dem dey go petition inside UK and America? Even though we know say dem don call the results dem inside Salone, dem don announce, and we don get a government system already dey go on. But we people dem, whether na a political party or na a group or a set of people dem, because to me, I no think say na a general thing, you know, na a set of people dem, you know, dem create a petition, you know. And this petition ya, e be bad. Why? Let we look at we condition first na Salone, we revenue streams dem. We get anything wey we dey do as business wey we dey make money as government? No. The only business wey we dey do internally wey we dey make money as government na EDSA, SALWACO, the basic, basic tax dem, you know, the amenities dem wey we dey use, you know, dem basic things dem. But when dem talk about a business, a strong government wey dey do business, na a government wey dey export. Na a government wey dey export. So now, if we government no dey get any revenue streams, then we get the UK or the EU and the United States wey can sponsor Salone. Wey na dem can sponsor Salone and dem can donate funds dem to Salone. Na that make this petition, e be bad for we. E be bad for we because when we people dem go petition, and una know say we country e tight. Employment no dey, work no dey, jobs no dey, whatsoever way na you wan put am. You know, the government no dey make any revenue streams dem for empower the lives of people dem. And if we people dem now, una a set of groups go create a petition. For example, now EU go stop for fund we, or the EU stop for fund this government, e don affect the entire Salone. If NATO or America stop for fund this we government, e don affect the entire Salone. So wetin this petition be dey about? Na for affect the political party, SLPP, but dem no be dey think of the whole picture, the holistic picture, knowing that na the entire Salone dem go affect if dem fundings dem ya no come. Even though we dey plead say we need for stop for go dey take dem fundings dem ya, because na that dey make we become more weaker, a weak link, you know, we no able form a strong government up to now, but we need dem fundings dem ya for te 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 maybe we better or we pick sense, you know. So the petition, e be very bad for we. People no think of the economy. Dem only think about dem political influence or the person wey dem want inside government, but dem no think about the political crisis, the economy crisis, you know, the circumstances dem wey dey take place in within the locals dem. Dem no think about all this, dem go create a petition. So what if, mi question now, what if UK be accept this petition and say dem no go fund government? Una don put back Salone biɛn. Wat if NATO bin se dɛn nɔ go fɔnd bak gɔvmɛnt? Bɔt dɛn dɔn put bak Salon Biɛ. So na dat mek a de kam ɔp egen wit dis tim biznɛs. Salon pipul dɛn wit tim. Yu we nɔ de pan tim biznɛs, yu na a strɔng sol. Yu we nɔ invɔlv pan ɛni fankaba lankraba tim biznɛs, tim dis, tim dat, tim A, tim B, tim C, tim D. Bikɔs na di sem sistɛm dɛn de kɔpi frɔm wi politikal lida dɛn. Salon man dɔn ɔndastand se in wan gren nɔ go ebul fɛt di fɛt. Una lisin to mi kiafuli. Salon man dɔn ɔndastand dis. I no se in ɛnitin we i de du, in wan gren nɔ go ebul fɛt di batul. I nid a tim, jɔs lɛk a bɔnch ɔf hyenas dɛn. Ivin ant dɛn, na we dɛn bɔku, na in dɛn pawaful. Bikɔs we dɛn bɔnch pan yu, yu no, dɛn yu go no se ant dɛn pawaful. So sem tin wit hyenas dɛn. Na we hyenas dɛn de in paks, na in dɛn pawaful. Bɔt at the end of the day, we yu si a hyena in wan gren ɔ in tu ɔ in tri, dɛn vɛri wik. Ɛn a nɔ wan mek lɛ wi bikɔm so insay Mama Salon. Wi nɔ nid fɔ bi wik. Wi nɔ nid fɔ invɔlv pan tim dɛn fɔ lɛ wi sɔksid ɔ bikɔm viktoriɔs. Bikɔs dɛn tim dɛn ya, na dɛn de kriet di sem shenanigans dɛn we de in within pɔlitiks. Wi jɔs de kɔpi ɛn print ɔ pest. Sem abit, sem ɛvritin frɔm di pɔlitishan dɛn. Akchwali, frɔm di pɔlitishan dɛn, wi tek am go to di yunivasiti dɛn. Bikɔs di yunivasiti dɛn, i fɔ bilɔng to a tim as wɛl. Yu no, bikɔs we yu gradyuet, yu nid kɔnɛkshɔn dɛn fɔ gɛt jɔb. Insay FBC, i mejɔ de fɔ bilɔng to a tim. Yu no? Na bad kɔnsɛpt dɛn dis. Dɛn afta kɔlɛj naw, if yu nɔ go kɔlɛj, yu de du yu yon rɛgyula tin, yu nid fɔ kriet a kabal, a tim. Mebi yu wak te yu wak, ɔ mebi ivin wetin dɛn de sɔpɔt yu pan, yu nɔ gud inɔf, bɔt jɔs bikɔs yu gɛt da tim biɛn yu, yu go ɛnd ɔp fɔ bikɔm viktoriɔs. Bikɔs yu gɛt valyubul pleya dɛn ɔlso insay di tim we go du wetin dɛn nid fɔ du fɔ mek shɔ se dɛn gɛt yu to usay dɛn wan gɛt yu. Yu no? So na mek at tayms we wi kin tɔk bɔt hegemonic groups, ɔl dɛn lida dɛn ya we kin kam, we kin tinap bifo di tim, se na mi de lid, nɔto dɛn de lid. Yu gɛt ɔda pipul dɛn we de lid dɛn, we de spɔnsɔ dɛn. At the end of the day, wans dɛn bikɔm wetin dɛn nid fɔ bikɔm, dɛn nid fɔ tek ɔda to da pɔsin we yuz fɔ spɔnsɔ yu or whatsoever. Yu no? Na dat na what they call hegemonic. Naw dɛn dɔn bigin de kɔntrol am. Yu no? So dɛn tim tin dɛn ya, i vɛri bad fɔ Salon. Way mek wi so wik? Ɛnitin we wi wan du, pas wi kriet a tim fɔ lɛ wi fil lɛk se wi go win. Ɛnitin we wi de du. Witawt a tim, nɔbɔdi nɔ go bikɔm viktoriɔs. Ɔ yu we prɔbabli gɛt di kwaliti fɔ bikɔm viktoriɔs, yu nɔ go bikɔm viktoriɔs bikɔs ɔf no tim. Wi nid fɔ bigin de lɛf dɛn kɔnsɛpt dɛn ya. Wi nid fɔ bigin de fɛt as individyuals dɛn. Wi nid fɔ bigin de tinap as individyuals dɛn ɛn biliv in wi yon strɛnt. Bikɔs di tɛm we da ɔda strɛnt go fel yu, yu dɔn bikɔm a felyɔ. Wi ɔl nid a sɔpɔt sistɛm. Una tray fɔ ɔndastand wetin a de se. Bɔt a tim, a kabal, na di rɔng we fɔ go abawt tins. Bikɔs na wi politikal nɔms dɛn wi de fala. Na di sem politikal nɔms dɛn ɔ sut wi de fala. Ɛn dat go kɔntinyu fɔ put wi bakwadz bikɔs wi nɔ go du ɛnitin wit intɛgriti, wit trut, yu no, ɔ ivin bikɔm akawntebul. Ɛnitin we apin, akawntabiliti nɔ go de de bikɔs di tim go de fɔ difɛnd yu. We dɛn nak yu wit di trut, di tim go de fɔ diflɛkt ɔl dɛn tɔk dɛn de we na di trut, tɔn am to lay ɔ to rumɔs. Di tim kin du dat. Na dat wan de apin wit wi brɔda we se i de sɔfa so tide, LAJ. LAJ in tim dɔn de big ful am. LAJ in tim dɔn de mislid am. LAJ in tim, ɛkskyuz mi, luk mi wan blɔnda lɛk Ɔba de. Mama Philo, Mama Philo, Mama Philo, Mama Philo, Mama Philo. I want mi freedom, Mama Philo. Ɛniwe, na Delvaco na in post da post we a si, a laf te a laf. Yu no, so lɛ wi bigin de stɔp dis tim ya, dis tim biznɛs. Yu no, a de beg una. Lɛ wi stat to waka uprightly with integrity. Yu no, we sɔntin grin, wi tɔk se grin. If i blak, wi se blak. If i wayt, wi se wayt. Lɛ di tim dɛn stɔp fɔ difɛnd wetin rayt. Yu no, dɛn ɔlwez de fɛn fɔ kɔba dɛn yon mistek dɛn ɔ dɛn yon flɔz dɛn. Na dat di tim dɛn de fɔ. Fɔ ɔlwez de fɔ difɛnd, fɔ difɛnd, nɛva fɔ aksɛpt. Yu no, una nɔ gɛt ɛni PR atribyut pan una. Bikɔs a tim fɔ gɛt a public relation atribyut pan una, pan di ɛntaya tim pa se. Nɔto ɔltin fɔ difɛnd. Sɔm tin dɛn de, yu nid fɔ aksɛpt, ɛmbres, ɛn mek ɔltin wok fɔ ɔlman. Yu no? Bɔt dɛn tim dɛn ya, no integrity, no integrity, no truth, no accountability. Ɔlman jɔs de du wetin dɛn want du bikɔs dɛn bilɔng in di tim. So wi we dɔn stat am so na in wi du di lokal pat ɔf gɔvmɛnt. Sins gɔvmɛnt dɔn stat am, wi dɔn kam, wi dɔn fala. Gɔvmɛnt go ɔlwez de kɔntinyu dis nɔnsɛns. Bikɔs wisɛf dɔn bay into di sem kɔnsɛpt we kam into tims. Yu no? So if una de blem PMDC ɔ ɔl di ɔda politikal pati dɛn, yu no, fɔ jomp in, fɔ patisipet, yu no, fɔ ebul fɔ gɛt dɛn yon pɔshɔn or whatsoever. I gud fɔ no se tim wok, bɔt most ɔf dɛm na tim pleya dɛn. A op se una de ɔndastand, yu no. I gud fɔ no se tim wok, bɔt dɛn na tim pleya dɛn. Nɔto fɔ lɛ di kɔntri go bifo, bɔt na fɔ wetin dɛn bak go ebul ɔbten fɔ sɔsten dɛnsɛf. Na dat ɔl di tim dɛn de abawt. Yu no? So na lɛ wi ɛp wisɛf. As mɔch as di wan dɛn we go protɛst bin de badmawt gɔvmɛnt, dɛn nid fɔ ɔndastand se nɔto gɔvmɛnt sɔmbɔdi bin de pwɛl ɔ SLPP, una bin de tray fɔ pwɛl di ɛntaya Salon. Bikɔs ɛnitin we dɛn stɔp fɔ gi gɔvmɛnt, i de afɛkt wi ɔl. Ɔndastand dat fɔs. Ɛnitin we dɛn gi gɔvmɛnt, i de afɛkt wi ɔl. Ɛn wit dɛn kayn tim dɛn naw we gɛt within wi lokalitis dɛn, accountability, lɛ wi shift out of the way totally. So nɔ ɛva fes kam rispɔnsibiliti tɔk to mi. We de tɔk na di midia, nɔ ɛva fes am kam to mi. Udat rispɔnsibul na Salon? If pɔsin nɔ akawntibul, aw i go bi rispɔnsibul? If pɔsin nɔ akawntibul, aw i go bi rispɔnsibul? If dɛn nɔ ebul man ɔp to dɛn yon mistek dɛn ɔ dɛn yon flɔz dɛn, aw dɛn go ebul bikɔm rispɔnsibul? I nɔ pɔsibul. So sɔmtɛm we a kin sidɔm, a de mɛditet, a de tink ɔf, yu no, wi prɔblɛm dɛn. Yu no, bikɔs a nɔ jɔs kin tink abawt misɛf o, ɔ ɔda kɔntri dɛn. At tayms we a kin sidɔm, a gɛt tɛm, a kin tink abawt Salon wi prɔblɛm dɛn. Na dat kin mek sɔmtɛms dɛn tɔt dɛn ya kin ignayt na mi maynd ɔ mi bren. Ɛn a biliv se we i ignayt, a nid fɔ pas am ɔn bak to una. Yu no, wach di midia. So so tim. Nɔbɔdi nɔ indipɛndɛntli de inɔf ɔ strɔng inɔf fɔ se, na mi wan grin. Yu no, na mi wan grin. Yu go gɛt yu kabal, bɔt nɔ invɔlv ɛni tim. A op se yu ɔndastand dat as wɛl. If yu na atis, yu go gɛt yu kabal, bɔt nɔto dat kayn ɔf a tim. Yu no, nɔto dat kayn ɔf a tim. So a op se una gɛt di pikchɔ. Lɛ wi stɔp naw dis pitishɔn. Lɛ wi tray fɔ mek Salon bɛtɛ. Lɛ wi ɔl kam togɛda, wok wit wi ɔl an dɛn, put wi ɔl an dɛn na di tebul. Lɛ wi muv dis kɔntri go bifo. Wi atityud i vaytal, wi bihevyɔ dɛn i vaytal. Yu no, wetin wi de pul na wi mɔt ɔ wi sistɛm ɛn put awt de i vɛri impɔtant. Wi fɔ tek tɛm wetin wi de vɔys awt, wetin wi de se, et cetera, et cetera. Di wan dɛn we dɔn afɛkt dis kɔntri years, years ago, lɛ wi lɛf dɛn to Allah. Na so mi go tɔk, yu no, bikɔs wi gɛt kɔrɛnt wan dɛn we ɔlso de pan dyup wi. Wi gɛt priviɔs wan dɛn we bin dɔn dyup wi. Lɛ wi lɛf dɛn to Allah. If dɛn tink se wi ful, wi de slip, dɛn dɔn bɛtɛ pan, yu no, wi taks mɔni, di kɔntri in mɔni, yu no, mɔni we fɔ go de ɛp studɛnt dɛn, pikin dɛn, kɔmrad dɛn, ɔda kɔntri dɛn, yu no, privilej dɛn we fɔ de we kɔntri dɛn fɔ gɛt. Yu go insay Amɛrika, Ɔstrelya, yu no, sɔpɔt sistɛm dɛn de. Salon, wi nɔ gɛt nɔn. Dɛn dɛn pipul dɛn ya, dɛn dɔn go bil big big os dɛn, dɛn de drayv ɔl di fansi motoka, de travul go awtsay, dɛn tink se wi ful. Bɔt wi nɔ ful o. Lɛ wi lɛf dɛn to Allah. Na di bɛst we fɔ swɛ dɛn mɔtalman dɛn ya. Yu no? Nɔ go vɛks dɛnsɛf o. Nɔ go kɔs dɛnsɛf o. Nɔ tray fɔ bi agrɛsiv towɔdz dɛn o. Jɔs pre fɔ dɛn ɛn lɛf dɛn to Allah. Si aw dɛn fyuchɔ gɛt fɔ tɔn awt. Si aw dɛn jɛnɛreshɔn dɛn gɛt fɔ tɔn awt. Wi dɔn si fɔma prɛsidɛnt dɛn bifo. Wi dɔn si prɛsidɛnt dɛn ɔ minista dɛn bifo. Tek go insay Sawt Afrika. Man dɛn de we dɔn bil mansions upon mansions. De lɛk tide we yu pas na di mansion, i ɛmti. Soso gras. Soso gras insay di wan ol mansion. Insay Afrikan prɛsidɛnt dɛn yon a de tɔk ɔf naw. We yu pas na sɔm prɛsidɛnt in mansion, trade we bin yus fɔ bi fansi 20 years ago, yus fɔ bi fansi. Layf yus fɔ bi swit. Tide tide we yu pas, na gras. Nɔbɔdi nɔ de dwɛl de bikɔs ɔf sin. Nɔbɔdi nɔ wan liv de bikɔs ɔf sin. Ivin a omlɛs pɔsin nɔ de ivin pas fɔ go slip kɔna de bikɔs ɔf sin. Totally abandoned. Yu no, we sin de rɛdi fɔ kech ɔp to dɛn wi pɔlitishan dɛn ya we de du rɔng, yu no, i go fɔ afɛkt dɛn pikin dɛn, dɛn granpikin dɛn, generations to come. Lɛ wi lɛf dɛn fɔ tide, na dɛn gɛt di limelight se na mi de ɛnjɔy. Bɔt yu dɔn sɔfa di jɛnareshɔn dɛn to kam. Yu no, yu nɔ want yu blɔdlayn fɔ bi swɛ ɔ kɔs da kɔs de. Yu want if yu sɔfa sɛf, lɛ yu pikin dɛn prɔspa. Di nɛks fɔ prɔspa. Ɛn wayl dɛn de prɔspa, yu fɔ go de tich dɛn integrity, di trut, yu no, alayn dɛn to Allah. Yu gɛt fɔ go de alayn yu pikin dɛn to Allah. Mek dɛn fia sɔntin, so dɛn go de tek tɛm we dɛn de waka. If mɔtalman nɔ gɛt wetin i de fia na dis wɔl, i de du ɛnitin wetin i wan du. I nɔ de tink am tways. I go jɔs du ɛnitin wetin i wan du. Yu no? So na di bɛst we fɔ lɛ wi bit dɛn wi lida dɛn we de kam fɔ tif wi, lɛ wi pre fɔ dɛn. Pre fɔ dɛn ɛn lɛf dɛn. Ɛn jɔs ɔbzav dɛn. Una go si ɔl wetin wi de tɔk. Ɔl wetin wi de tɔk, if dɛn bin du wi gud, na gud go fala dɛn. If na bad dɛn du wi, una go si. Yu no? Bɔt no nid nɔ de fɔ wi di sivilian dɛn fɔ fɛt wisɛf, fɔ kɔs wisɛf, fɔ ambɔg wisɛf, just based on political crisis ɔ kɔla dɛn, yu no, i bad fɔ wi. So lɛ wi stɔp fɔ ple, yu no, in within dis tim ya. I gud fɔ bi, yu no, teamwork, bɔt dɛn tim pleya dɛn ya, yu no, na so a wan yuz am, wi nid fɔ bigin de minus dɛn tim pleya dɛn ya. Yu no, na dɛn de mek dis kɔntri stil ɔp to naw nɔ stɛdi. Nɔ stɛdi. Yu no? So na di mɛsej dat fɔ dis mɔnin, di ali mɔnin, a wan se Kofi, mɔ wizdɔm, mɔ nɔlɛj fɔ pas. Yu no, whatever you are, or whatever tin yu wan du to bi rɛgyula Sierra Leoneans naw, lan fɔ du am bay yusɛf. If yu gɛt a support system, thumbs up to you. Bɔt nɔ invɔlv pan ɛni tim. I dɔn mek yu a weak link. Bɔt we yu sɔksid wit yusɛf ɛn yu gɛt a support system, yu go ɔlwez biliv in yusɛf. Yu go ɔlwez bi grounded in yusɛf bikɔs yu no wetin yu du ɛn wetin it takes fɔ gɛt de. Yu no? Ɛn dat na wit yu yon trut. Bɔt nɔ alaw tim fɔ kam kɔnfyus yu, bikɔs dɛn go mislid yu te dɛn lid yu to di grev. Dɛn go mislid yu te dɛn lid yu to di grev. Una stay blessed.